Мисин бала емес, батям жоқ. Ешкіне керек емес. Қат шашады, не істерімді білмей. Сен сіме чемпионы! Өттің қыш, екеміз бірге бастадық қой. Мен осыған дейін мал сияқты төбелестім. Клетка қырып позер болып жүрдім. Өзімді барлығынан биік санадым. Ақша, атақ, абырой, хайп барлығы уақытша екен, енді түсініп отырмын. Чемпион болу оңай, адам болып қалу қиын.